Hola, buenos días. Como andamos hoxe? Animadas, sí, vale. Bueno, vamos a coller unhas respiracións, vale, para empezar. A ver se puxen peor ou mellor. Ah, sí. Vale. Mans en posición de oración, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Collemos aire profundamente para cantar mantra Om. Vale. Empezamos co calentamiento, saludo ao sol, como sempre, vale? Máis posición de oración, collemos aire e soltamos. Collemos aire, brazos arriba e atrás. Soltamos máis abaixo. Collemos aire, perna dereita adiante, alargamos izquierda, tiramos de talón izquierdo hacia atrás, miramos hacia adiante, alargamos. Soltamos, movimientos lentos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba todo o que podemos, alargamos, vamos alargando a nosa medida. Aí estamos. Collemos aire en rodillas, vamos hacia atrás, sentamos frente e alargamos el peito. Presionamos en peines, maus ao lado do peito por debaixo dos ombros, collemos aire en cobra. Pelvis na esterilla. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, alargamos, alargamos todo o que podemos, vale? Collemos aire, perna izquierda adiante, alargamos dereita, tiramos de talón dereito hacia atrás, miramos hacia adiante, soltamos, maus abaixo. Collemos aire arriba e atrás. Soltamos. Posición de oración. Collemos aire arriba e atrás. Soltamos, maus abaixo. Collemos aire, perna izquierda adiante, alargamos dereita,. Tiramos de talón dereito hacia atrás. Miramos hacia diante. Soltamos plano inclinado. Tiramos de cadera hacia arriba todo o que podemos. Alargamos. Vamos alargando a nosa medida. Collemos aire en rodillas. Vamos hacia atrás. Soltamos frente e alargamos en peito. Presionamos en peines. Collemos aire en cobra, arriba e atrás. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, alargamos, vamos alargando. Collemos aire, perna dereita adiante, alargamos izquierda, miramos hacia adiante, soltamos, maos abaixo. Collemos aire, arriba e atrás. Soltamos. Posición de oración. Moi ben. Vale. Bueno, pois vamos a ver o que se nos vai ocurrindo hoxe, vale? Abrimos brazos á altura de hombros, collemos aire, soltamos e maos a hombros. Alargamos cando collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, alargamos, collemos aire, soltamos. Abrimos, cerramos. Collemos aire, alargamos, soltamos. Como sempre, á nosa medida, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Si podemos, respiramos por a nariz. Última vez, collemos aire profundamente, retenemos, alargamos, soltamos. E soltamos, vale? Xa sabeis, arriba e atrás, arriba e adiante, a vosa medida, vale? Incluso arriba e deixamos caer. Podedes repetir todas as veces que queiráis, incluso sentadas en unha silla. Podeis facer isto, silla de respaldo alto, acordaivos deso, vale? Brazos atrás, cada unha á súa medida, collemos aire, soltamos e puños a peito. Volvemos, alargamos hacia atrás, soltamos. Escoitamos a música, collemos aire, soltamos. Tampouco estou na miña casa e non me acordei de cambiar o CD. Soltamos. atrás, alargamos hacia atrás, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Atrás. Movimientos lentos, vale? Tiramos hacia atrás, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Atrás, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Alargamos hacia atrás, tiramos, soltamos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Voume girar. Collemos aire, brazos a 90 grados, levamos pé dereito hacia atrás, apoyamos na punta dos dedos, eso é, sí, creo que o vedes, vale. Aí estamos, soltamos, deixamos caer brazos e levamos o pé ao lado perna, ou a perna ao lado da perna izquierda. Collemos aire, cambiamos de lado, vale? Abrazamos orellas, movimientos lentos, soltamos. Arriba, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Arriba, collemos aire, alargamos hacia arriba, podemos baixar ombros, vale, hacia abaixo, e brazos quédanos igualmente estirados. Soltamos. Volvemos, collemos aire, apoyamos na punta dos dedos, acordaivos, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Collemos aire, alargamos brazos, perna hacia atrás, apoyamos na punta dos dedos, subimos ben de talón, soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Collemos aire, crecemos, soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Última vez, collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos, vale? Podemos volver a mover ombros á nosa medida. Moi ben. Bueno, abrimos pernas, aí estamos. Empeines un pelín hacia fora, vale? Brazos á altura de hombros, collemos aire, soltamos e sentamos. Volvemos, collemos aire, alargamos, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos, sentamos, plantas dos pés ben enraizadas, palmas, presionamos palmas, codos hacia fora, tiramos de cadera hacia atrás, miramos ao frente. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, alargamos cando collemos aire, soltamos. Aí estamos, collemos aire, forza nos brazos, forza nas pernas, soltamos. Arriba, collemos aire, mantemos brazos á altura de hombros, soltamos. E soltamos, vale? Volvemos, collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. Plantas dos pés ben enraizadas. E soltamos, vale? Moi ben. Bueno, movemos un pouquiño, se queréis, sacudimos, vale? Vamos a estiramiento lateral, vámoslle facer unha variación, levamos un brazo por encima da cabeza e o outro por detrás. Alargamos igualmente o brazo de atrás, procuramos que a mao se vexa. Vale, ao frente, collemos aire, soltamos brazo dereito por encima da cabeza, giramos cabeza, miramos esa mirada un pelín hacia o techo, alargamos brazo dereito, alargamos, alargamos, que tire de costado, vale? Volvemos, collemos aire, creo que xa estamos entrando en calor. Soltamos. O mesmo, acordaivos de girar cabeza, de tirar por o brazo de atrás. Brazo izquierdo alargamos por encima da cabeza. Volvemos, collemos aire, soltamos. Plantas dos pés ben enraizadas. Volvemos, collemos aire ao frente, alargamos, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Movimientos lentos á nosa medida, vale? Collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, Movimientos lentos, collemos aire, soltamos. Última vez, collemos aire profundamente, retenemos. E soltamos, vale? O mismo, movemos ombros, aí estamos. Bueno, vamos unha zancadiña, vale? Perna dereita adiante, alargamos perna izquierda, brazos a 90 grados. Postura de guerrero, guerrero 1. Aí. Abrazamos orellas. Incluso podemos levar os brazos un pelín hacia atrás. Importante manter a rodilla en línea co talón, perna dereita adiante. Alargamos perna izquierda, o pé izquierdo mira un pelín hacia adiante. Concentramos na respiración larga e profunda. E aquí xa sabeis, estamos aquí, baixamos ombros, porque además creo que se ve, si queréis. Si notáis moita tensión nos ombros, mellor baixar. Notamos tamén ese estiramiento, sobre todo, de columna e da perna izquierda. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Unha vez que estamos aquí, igual podemos alargar un pelín máis. A nosa medida tamén podemos soltar a postura, vale? Respiración larga e profunda. Todas as posturas de guerreros dan moita fortaleza nas pernas, nas caderas. Por eso, en todas as clases sempre facemos algún guerrero. Podemos incluso ter mans separadas, á vosa medida. Collemos aire profundamente para salir da postura. Retenemos. Soltamos, levamos man izquierda ao lado do pé dereito, apoiamos na punta dos dedos, giramos e subimos brazo dereito hacia arriba. Eso é, giramos cabeza. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e lentamente vamos soltando, vale? Aí estamos, giramos, quedámonos ao frente, vale? Brazos a 90 grados, collemos aire, soltamos, codos máis ou menos á altura de hombros e sentamos, postura de cabalo. Arriba, alargamos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Arriba, sentamos á nosa medida, tiramos de cadera hacia atrás, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Arriba, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. E soltamos, vale? Eso é, moi ben. Bueno, ahora volvemos, perna izquierda adiante, aí estamos. Mantemos, collemos aire a 90 grados. Ahora alargamos perna dereita, perna izquierda doblada, volvemos ao mismo. Escoitamos a música. Respiración lenta e profunda. E agora o mismo de sempre, unha vez que estamos aquí, podemos alargar un pelín máis, non nos deixamos ir para adiante, non facemos isto, espalda recta, algunhas cousas iránseme pasando, me imagino, porque ao non tervos diante, tampouco vexo fallos, e a veces incluso téndovos diante tampouco os vexo. Bueno, que sepáis que vos boto moito de menos, que vos recordo a todas, un biquiño para todas, vale? Porque despois ao final incluso tampouco me acordo. Espero que esteais ben. Aí mantemos a postura, mantemos. Collemos aire profundamente. Retenemos, alargamos, soltamos. En este caso, sabeis que temos perna izquierda adiante, apoyamos na mao dereita, giramos, apoyamos na punta do pé, creo que o vedes, na punta do pé dereito, giramos cabeza, brazo izquierdo arriba. Alargamos, tiramos de talón dereito hacia atrás. Unha vez que estamos aquí, podemos girar un pelín máis. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? A vosa medida. Aí estamos, bueno. Movemos un pouquiño, vale? Xuntamos talóns. Presionamos pernas. Aí está. Se vou máis hacia adiante, pero creo que vos dais conta perfectamente. Ou máis hacia atrás, non o sei. Bueno, a historia é, acordáisvos, cada unha donde chegue. Si non podemos poñernos así, pois simplemente collemos codos si podemos, e se non podemos, pois collemos muñecas, vale? Esa era, xa me imagino que todas vos acordáis. Abrimos aí todo o que podemos, presionamos as pernas, xuntamos talóns, abrimos pés hacia fora e agora teño que acomodar pa xuntar palmas das maus, columna recta, concentramos na respiración larga e profunda. De todas estas posturas que vamos facendo, me imagino que algunha que vos resultará un pouco difícil, pois o que podeis é facer outra que vosotros recordéis que vos resulta máis fácil. Concentramos na respiración larga e profunda. Si vos costa manter aí as maos, é unha boa postura para estiramiento de ombros e para estirar muñecas, pero si nos costa, o que facemos é soltar simplemente. Esta é a sétima clase. Son 7 clases as que vos pasei, algunha moi, moi, moi faciliña, outra xa sabeis, sempre meto a promedio con un pelín de dificultad. E a vosa medida, vale? Si vos sentáis e vos poñéis, despois xa é fácil. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Respiración lenta e profunda. Cando collemos aire, enchémonos de vitalidade. Cando soltamos, sacamos tensións. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Movemos muñecas, eso é. Aí estamos. Bueno, vamos facer un pelín de cervicales, vale? Columna recta, podemos separar un poquiño as pernas, podemos xuntalas con man izquierda. Collo cabeza, levo hacia o lado izquierdo e simplemente balanceo un pelín brazo dereito. O mismo, a vosa medida. Levamos a respiración mentalmente á zona de cervicales e de hombros. Hombros relajados, cara relajada. Escoitamos a música, sentimos ese estiramiento do cuello por o lado dereito. Si cansamos, simplemente levamos man á cintura ou deixamos caer brazo. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? O mismo. Aí estamos, vale? Bueno, cambiamos de lado con man dereita. Collemos cabeza, recordamos, de un lado sempre vamos mellor que de outro. Levamos a atención mental á zona de hombros e de cervicales. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? O mismo, eso é. Bueno, vamos un pouco en puntillas, vale? Non se me olvida nada. Aí estamos, pernas á anchura de caderas, brazos a 90 grados, collemos aire, soltamos e aí a ver que podemos facer. Bueno, incluso aí tiramos de cadera hacia atrás, subimos de talós, temblamos. Aquí é moi difícil, mantemos as rodillas que non pasen da línea dos pés, xa conseguimos muchísimo, eh? Aí subimos de talós. Volvemos, collemos aire, alargamos hacia arriba. Soltamos. Vaya, aí as temos. Arriba. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Volvemos, collemos aire, alargamos, soltamos. Presionamos palmas, codos hacia fora, subimos de talós e mantemos. Arriba, volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos, vale? Moi ben. Bueno, postura faciliña, vale? Abrimos un pelín máis que a anchura de caderas. Aí estamos, xa non cambio a esterilla porque sabeilo perfectamente, vale? Brazos á altura de ombros, vamos ao muiño, collemos aire, mirada ao frente, soltamos, man dereita en peine izquierdo, brazo izquierdo paralelo ao suelo, non o levamos nin atrás, nin arriba, nin adiante, paralelo. Arriba, collemos aire, isto é moi faciliño. Soltamos, se non chegamos ao empeine, quedámonos en rodilla, na pantorrilla, miramos o pé dereito e brazo dereito paralelo ao suelo. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, alargamos, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Arriba, collemos aire, soltamos. Arriba, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Arriba, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Última vez, collemos aire profundamente. E soltamos, vale? Eso é. Bueno. Vamos facer unha postura de equilibrio. Hoxe vou facer unha postura un pelín máis exigente. Vamos a ir a media luna. Si vos resulta moi difícil, simplemente coller rodilla, vale? Bueno, enraizamos perna dereita, levamos man dereita ao suelo, vale? A vosa medida, subimos perna izquierda e xa non vamos a girar cabeza, miramos o suelo. Perna dereita ben enraizada, sentimos esas raíces unidas ao noso pé dereito. Concentramos na respiración. Sentímonos equilibradas de corpo e mente. Collemos aire profundamente, retenemos, alargamos e lentamente soltamos, vale? Movemos un pouquiño, volvemos a facer o mismo. Enraizamos perna izquierda, levamos man izquierda ao suelo e simplemente subimos perna dereita. Miramos o suelo, mao dereita na cintura, sentímonos enraizadas. Vamos tirando de perna dereita hacia arriba. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? O mismo, bueno, vamos a ir a pared facer nada, un pouquiño a pared, vale? Vamos a facer un estiramiento, levamos brazos, apoyamos maus en pared. A ver, vou buscar. Aí estamos. Abrazamos orellas, non levamos demasiado os pés hacia atrás, vale? O que facemos é tirar de cadera hacia atrás. Creo que se ve, creo, perfectamente, me parece. Tiramos de cadera hacia atrás, os nosos brazos abrazan orellas. Miramos ao suelo, claro. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Posiblemente sean os hombros, pero cando podéis soltar postura e volver outra vez a intentalo. Simplemente todo o que temos que facer é, ahora mismo eu non podo mirarvos, pero todo o que temos que facer é levar, tirar de cadera hacia atrás, sentir ese estiramiento, pernas estiradas sin doblar rodillas, vale? E posiblemente sentimos bastante tensión nos hombros. Si pasa eso, non podedes aguantar a postura, soltades e volvedes a intentalo. Si tiramos de cadera hacia atrás, Notamos ese estiramiento. Os brazos, creo que o vedes, deben de estar estirados. Os meus brazos están rozando orellas, ou por lo menos á mesma altura, e vamos tirando de cadera hacia atrás, que tire. Temos que notar ese estiramiento en brazos, pernas y columna. Respiración larga e profunda. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e lentamente soltamos, vale? Moi ben. Bueno, vamos a arrimar a esterilla á pared, vale? Aí estamos. Vamos a apoyarnos, pegarnos prácticamente á pared. Aí apoyamos brazo dereito e apoyamos a parte dereita da cabeza, o sea, a cara de lado, o lado dereito da cara, e miramos hacia o lado izquierdo. Canto máis pegamos, creo que o veis, sí. Concentramos na respiración larga e profunda. Pegamos aí brazo dereito, toda a cara interna do brazo dereito pegado á pared. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Movemos e movemos. Bueno, volvemos ao mismo. Pegamos brazo izquierdo, ahora o brazo izquierdo non mo veis pegado, vale? Apoyamos lado izquierdo da cara en pared. Concentramos na respiración. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Movemos, eso é. Bueno, y ahora separamos, ahí estamos, apoyamos en pared, sentamos, Miramos ao frente, cada unha a súa medida. Buscamos silla. Concentramos na respiración. Como vedes, a miña columna está totalmente apoiada na pared. Collemos aire profundamente, retenemos. Soltamos e soltamos, vale? Moi ben. Bueno, vamos a facer algo de lado, vale? Podemos coller a mantiña que seguramente tedes por aí. A ver como nos vai para verlo. Aí estamos, apoio. Queda así, sí. Ai, eso é. Apoio no antebrazo, manteño perna dereita doblada ou estirada, me dá igual, e collemos pé izquierdo. Concentramos na respiración. Que pasa aquí? Que nos cansamos? Pois incluso nos deixamos caer. A vosa medida. Seguramente vais a ter por aí un cojín que vos axude e podedes apoiar cabeza, vale? Tiramos de perna hacia nosotros. Si tedes problemas, seguramente teréis aí esa cintiña da que falábamos algunha vez. Aí estamos, podemos tirar a nosa medida, vale? Aí, eso é. Concentramos na respiración. Bueno, que tiro un pouquiño, vale? Non deixedes aí a perna floxa, nin temos que sobrar un pelín de brazo, bueno, xa sabéis vosotros todo eso. Vamos tirando a nosa medida. Aí estamos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E simplemente, según estamos aí, vale? Cruzamos perna izquierda por encima da dereita. Aquí sí estiramos perna dereita, alargamos e vamos tirando de pé izquierdo hacia nosotros a nosa medida. Concentramos na respiración larga e profunda. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos, vale, e soltamos. Moi ben. Cambiámonos, vale? Aí estamos. Volvemos ao mesmo. Ahora, perna izquierda doblada ou estirada, podes estirar, eh? E collemos perna dereita. Concentramos na respiración, vale? Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E agora o mismo. Aí alargamos ahora perna dereita e levamos perna izquierda. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos, vale? Bueno, tumbamos sobre a espalda. Aí estamos. E vamos a facer un postura de estiramiento. Xa sei que vos gusta pouco. Alargamos cando collemos aire, subimos de pernas, troncos e brazo. Alargamos en beines, collemos aire. Soltamos. Descansamos aí un momentiño, vale? Volvemos, collemos aire, alargamos. Soltamos. Arriba, collemos aire. Soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Arriba, collemos aire. Soltamos. E última vez, collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos, vale? Bueno, vamos a ir a levantamientos pélvicos. Xa sabéis, doblamos pernas. Vou intentar. Vale, arriba, a ver se non me resbalan os pés. Arriba, brazos ao largo do corpo, en bon estiramiento de columna tamén, collemos aire arriba. Aí estamos, sin abrir rodillas, tiramos de cadera hacia arriba, todo o que podemos, alargamos hacia arriba. Unha vez que estamos aquí, presionamos codos e igual podemos subir un pelín máis. Aí estamos, alargamos, soltamos e lentamente vamos baixando, vale? Descansamos, deixamos o noso corpo floxo aí un momentiño. Arriba, collemos aire. Vamos tirando hacia arriba a nosa medida, presionamos codos, subimos. Soltamos. Movimientos lentos, vamos baixando con muchísimo cuidado, vale? Vértebra por vértebra. Arriba, collemos aire. Alargamos hacia arriba, presionamos codos. Soltamos e baixamos. A vosa medida, vale? Arriba, collemos aire, tiramos hacia arriba. Soltamos e baixamos. Movimientos lentos. Volvemos arriba, collemos aire. Soltamos e deixamos. Última vez, arriba, collemos aire. Sin abrir rodillas, vale, tiramos hacia arriba, Presionamos codos, vamos alargando un pelín máis. Mantemos. Soltamos e vamos baixando. Vale, vamos a unha postura de torsión, vale? Subimos, doblamos pernas, levamos pernas hacia o lado dereito e giramos cabeza ao lado izquierdo. Pois non sei, espera, a ver se me cambio. Igual é mellor, non sei. Aí estamos, eso é. E agora giramos cabeza ao lado izquierdo. Se podemos, apoiamos pernas no suelo, hombros tamén no suelo. Estamos acabando xa, vale? Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e lentamente, según estamos, giramos hacia o lado izquierdo e levamos cabeza hacia o lado dereito. Recordade, todas estas posturas de torsión dan flexibilidade á nosa columna. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos e soltamos, vale? Bueno, última posturiña para o día de hoxe. Tumbamos sobre a espalda, vale? E simplemente pernas dobladas, ombligo dentro, e giramos cabeza de lado a lado. Movimientos lentos, á vosa medida, levamos a respiración mentalmente á zona de hombros e de cervicales. Collemos aire a un lado, soltamos ao outro. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos, vale. Vade collendo a mantiña e vamos á relajación. Bueno, preparamos para relajar, para sonar, para soltar, para deixarnos ir. Para abandonar. Levamos a atención mental aos pés e ás pernas. Concentramos nos músculos destas zonas. Vanse poñendo floxos. Cada vez máis e máis floxos. Cada vez máis e máis relajados. Levamos a atención mental aos músculos do estómago e do peito. Deixámolos en lasitud e abandono. E ao mismo tempo levamos a atención mental aos músculos do cuello. Blandos, suaves, sin tensión, sin rigidez. Conducimos a nosa mente a un estado de paz, de calma, de sosiego, de tranquilidad. De ecuanimidad. Pedimos á nosa columna que se relaje, que se bañe en luz e energía e desde aí a todas partes do noso organismo. A respiración lenta, profunda. Relajamos profundamente. Para dar esplendor a todas nosas células e abrirnos ao flujo da vida. Pensamos na relajación como en unha apacible ola que vén, vai, vén, vai. Vén. E vai. Unha ola lenta, pausada e reparadora. Sinte en ti esta ola de paz e sosiego. Levamos a atención mental ás mans, aos brazos, aos ombros. Deixámolos sueltos, totalmente sueltos. Relajados. Profundamente relajados. Elevamos a atención mental á nosa cara. Mandíbula un pouco caída, mejillas blandas, labios flácidos, frente e entrecejo lisos, a respiración lenta, profunda. Bueno, vamos tomando contacto, frotamos ben a palma das mans con intensidade, vale? Poñemos encima da cara. E a medida que vamos separando, vamos abrindo os ollos e eu encendo. Vamos abrindo os ollos, estiramos, vale? Aí alargamos, alargamos todo o que podemos. Brazos hacia atrás, alargamos empeines, metemos o ombligo hacia dentro. Collemos rodillas, balanceamos un pouquiño a un lado e a outro, adiante e atrás, a vosa medida. Eso é. E lentamente vamos sentando. Aquí estamos. Vamos a tomar unhas respiracións, postura fácil si podeis, si non podeis dá igual, pernas estiradas. Levamos a respiración mentalmente á coronilla da cabeza. Mentalmente levamos ao punto de entrecejo, collemos aire, retenemos, soltamos. Volvemos, levamos mentalmente a todos esos puntos de tensión, collemos aire, retenemos, soltamos. Gracias. Bueno, pois acabamos outra clase máis. Eu dei 7 clases e imagínome que volas irán pasando, vale?